Икӗ эрнелӗх пирӗн республика шахмат тӗп хули пулса тӑчӗ. Шупашкарта асӑннӑ вӑйӑ енӗпе арҫынсен 75-мӗш, хӗрарӑмсен 72-мӗш Раҫҫей чемпионачӗн суперфиналӗсем пыраҫҫӗ. Ӑмӑртусем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче иртеҫҫӗ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ гроссмейстерсем авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗччен тупӑшӗҫ. Вӑйӑсем 11 турпа иртеҫҫӗ. Шахмат коронине ҫӗнсе илессишӗн 12 арҫын тата 12 хӗрарӑм тупӑшаҫҫӗ. Яланхиллех пӗр парти валли сехет ҫурӑ уйӑраҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче турнира хатӗрленсе пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Спортсменсем валли тивӗҫлӗ майсем йӗркеленӗ. Тӗп вырӑнта пулнӑ пирӗн ҫав чемпионат иртсе пыракан тӗп зал. Унта стенисене пӗр сӑрларӑмӑр, тасатрӑмӑр, сӑрларӑмӑр. Виҫҫӗмӗш этажра паркета тасатрӑмӑр. Унта мӗн пур плиткӑсене, керамогранит плиткисене ылмаштартӑмӑр. Мӗншӗн тесен 15 ҫул хушшинче плиткӑсем выля пуҫларӗҫ. Чемпионатра гроссмейстерсем вылянӑ чухне шӑпӑрт пулма йӗри-тавра шӑпӑрт пулмалла, плиткӑсем вылямалла мар. Ҫавӑнпа та пӗр ҫав мӗнпур плиткӑсене периметран 1200 квадрат метр плиткисене ылмаштартӑмӑр. Сӑрларӑмӑр, тасатрӑмӑр, ылмаштартӑмӑр. Вот пирӗн музей ҫурчӗ тасалчӗ, ҫӗнӗленчӗ. Раҫҫейри шахмат енӗпе чемпионатсем музейсенче ирттересси 2012 ҫултанпа пыракан йӑла. Чӑн малтан ҫакӑн пек тупӑшӑва Францири Луврта тата Питӗрти вырӑс музейӗнче йӗркеленӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл пирӗн ҫӗршыври тӗрлӗ регионта иртнӗ. Хӑш хулара пулассине йӗркелӳ комитечӗ суйласа илет. Шупашкар пӗлтӗр чемпионатӑн аслӑ лигине пысӑк шайра ирттерсе суперфинала кӑҫал хамӑр патра йӗркелеме ирӗк ҫӗнсе илнӗ. Гроссмейстерсем илемлӗ залра тупӑшаҫҫӗ. Йӗри-тавра илӗртӳллӗ картинӑсем. Чемпионат пыракан залӗнче ман персоналлӑ курав и тата чӑваш ӳнерҫӗсен чи паллӑ ӳнерҫӗсен пилӗк картини. Вот, тӗп, картин, тӗп залра Терюкалов Раиса Фоминична Чӑваш Ен ҫавӑнте гобелен питӗ хитре капӑр гобелен ҫакӑнса тӑрать. И вот тата тӑватӑ картин ҫав стенасем ҫинче ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн гроссмейстерсем Чӑваш Ен мӗнлерех тумтирсем, мӗнлерех эрешсем, мӗнлерех ну ӗнтӗ традицисем ҫав йӑла-йӗркесем ҫавна пӑхса ӑнланмалӑх ӗнтӗ вӗсене. Шупашкар малашне Раҫҫейри шахмат тӗп хули пулса тӑтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ яваплӑ ҫынсем. Сӑмахран, ҫитес ҫулхи Республика кунӗ тӗлне Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗнче чемпионӗ Анатолий Карпов ячӗллӗ шахмат центрӗ уҫма палӑртнӑ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче республикӑри ҫичӗ хулара пӗр вӑхӑтра вылямалли сеанссем йӗркелӗҫ. Ку вӑййа кӑмӑллакансем Чӑваш Енре паян 7000 ытла ҫын. Шахмат шкулта программа та ӑнӑҫлӑ аталанать. Чемпионат ҫӗнтерӳҫисен ячӗсем авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.